Croeso i chi un hoedfa. Diolch i bawb a gytunodd i gymryd rhan y bore yma, ac yn arbennig diolch i Cerian a Peredur, a fi'n allweddol i osod y cyfan at ei gilydd. Unwaith eto i ni'n cwrdd yn rhithiol, a gofidiwn na all sawl un o'n cyfeillion ymuno â ni trwy'r cyfrwng hwn. Mae hyn yn siom i ni i gyd, ac edrychwn ymlaen at y dydd pan y cawn gwrdd yn y capel unwaith eto, wyneb yn wyneb. Thema'n gwasanaeth ni bore yma yw pobl y Pentecost. Fe ganwn ni'r intrada, a wedyn bydd Delwyn yn cyfarch yr ysbryd glân, ac fe gawn gyd ddweud, tyrd, ysbryd yr addewid. Yn dilyn hynny, cawn gyd ganu un o emynau Dafydd William, Llandeilo Fach. Ysbryd sanctaidd Duw, buost yn symud ar wyneb y dyfroedd cyn ein bod. Ti fi'n ysbrydoli pobl fyw i'w foli ac i ymddiried ynddo. Tyrd ysbryd yr addewid. Ti fi'n cynetân yng nghalonnau'r proffwydi, a ti fi'n cynnal ei ffydd yng nghanol gwrthwynebiad creulon. Nerthais twy yn nyddiau'r difaterwch ac yn oriau'r erlyd. Tyrd ysbryd yr addewid. Ti ddisgynodd fel cylomen ar ein brawd a'n ceidwad Iesu Grist. Nes peri i addewid y tad ddisgleirio ynddo, ac i'w ddilynwyr ei gyffesu'n arglwydd. Tyrd ysbryd yr addewid. Ti, ysbryd sanctaidd, sy'n twymo colonnau pobl, yn cadarnhau ein ffydd, yn sancteiddio a bywhau. Tyrd ysbryd yr addewid.
sy'n nodweddu pobl y Pentecost? Wedi'r cyfan, dyna i ni, ynddo fe? Darllenwn ni fod yr apostolion wedi I fyddhau I orchymyn I hathro Iesu o Nazareth ac wedi aros yn Jerusalem wedi'r groes a'r atgyfodiad, yr ymddangosiadau a'r esgyniad, wedi aros yn Jerusalem a disgwyl yr hyn a ddawodd y tad. 2 sil yn ôl, bu llawer o ddarllen ar gofnod Luc yn llyfr yr Actau. Yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhuthro, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. Aros a disgwyl. Dyma sy'n nodweddu pobl y Pentecost. Caiff I argymell trwy'r oesoedd fel ffordd at Dduw. Mewn gofid a chyfyngderau, mewn hiraeth a galar, mewn siom ac yn wyneb dychrynfeydd bywyd, mae pobl y Pentecost yn derbyn nerth a bendith wrth ddisgwyl wrth Dduw. Mae'r disgwyl hwn yn ymestyn o lyfr y Salmau, drwy Gethsemane, i'r traddodiad mynachaidd, ac mor bell a phen draw llun yn dyddiau ni. Medda'r offeiriad a'r bardd Ares Thomas. The meaning is in the waiting. I ni wedi profi rhwystredigaeth disgwyl y misoedd diwetha hyn. Pa bryd y daw bywyd nôl I ryw fath o normalrwydd? Dyw disgwyl yn hir ddim yn hawdd. Bu'r cyfnod hwn yn straen ar laweroedd ac yn achos sawl ffrwgwd. Mae natur eraill yn dygymod yn well ag amgylchiadau o'r fath. Gadewch I ni rondo nawr ar yr hyn sydd gan y Beibl I ddweud am ddisgwyl. Ac yn dilyn hynny, pwyslais un o bregethwyr mwyaf Cymru ar yr arfer, neb llai na'r parchedig John Jones Tal y Sarn. Dyma Gwen a Gareth I ddechrau, a wedyn Glyn Tidwal. Mae'n disgwyl a disgwyl wrth yr arglwydd, ac yno plygodd ataf a gwrando fy nghri. Disgwyl wrth yr arglwydd, bydd grif a gwrol dy galon, a disgwyl wrth yr arglwydd. Mor ddaros dyngedig wyt fy enaid, ac mor gythryblus o mewn. Disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto molianaf ef, fy ngwaredydd am Duw. Da yw'r arglwydd I rai sy'n gobeithio ynddo, I rai sy'n ei geisio, y mae'n dda disgwyl yn dawel am iachawdwriaeth yr arglwydd. Disgwyliaf wrth yr arglwydd. Y mae fy enaid yn disgwyl wrth yr arglwydd yn fwy nac y mae y gwylwyr am y bore. Rhan o bregeth gan y parchedig John Jones Tal y Sarn. Ein dyletswydd yw disgwyl wrth yr arglwydd. Mae llawer yn nodi heb ddisgwyl. Dyn yn curo wrth rws gŵr mawr ac yn mynd ymaith yn y fan heb ddisgwyl ateb. Gofyn I Dduw lwyddo pregethiad yr Efengyl, ond yn cysgu pan y bydd yn cael ei phregethu. Gofyn iddo achub y plant, ond dim awydd am hynny, na sôn am grefydd yn ei cliw. Dyna ofyn heb ddisgwyl nac ymdrechu. Roddir mwy o hyder yn neddfau natur nag ar y ddewid Duw. Nid ydynt yn hau heb ddisgwyl ffrwyth, edrychant yn aml a fydd egin. Roddir mwy o hyder yn y môr anwadal, nid anfonant long allan heb holi a disgwyl yn bryderus am ei dychweliad. Os anfonir llythyr, disgwyl i'r ateb. Pa fodd na ddisgwylit ateb i'r llythyr anfonais di'r nef? Beth yw disgwyl wrth yr arglwydd?
nid ymaros yn ddifater ydyw. Mae'n cynnwys awydd a syched parhaus am Dduw, ac yn deimlad o wir werth disgwyl. Felly, i ni nabod pobl y Pentecost fel rhai sy'n aros a disgwyl wrth Dduw mewn ffydd a gobaith sicr. A dyma ni nodwedd arall. Yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Dod ynghyd a hiraeth am fod gyda'n gilydd mewn cwrdd yn addoli. Anodd i'w egluro'r fath ysfa, rhaid i brofi. Byddai rhai yn synnu clywed peth fel hyn wedi oedfa. Fe enjoyes i hwnna, neu wy'n teimlo'n well nawr. Pa ddwlu yw hwnna, fyddai'r ymateb. A ddawodd Iesu y byddai fe'n bresennol ymysg nifer fach fydde'n dod ynghyd yn ei enw e, a'r ysbryd glân sy'n cadarnhau i fod e wir gyda ni. Mae e'n brofiad cwbl arbennig. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân. Mae angen yn gilydd arno ni mewn oedfa, angen cefnogi a chynnal yn gilydd yn ein haddoliad, a hynny'n cryfhau yn hymdrechion i fyw fel plant i Dduw mewn dyddiau heriol. Yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Pa bryd y cawn ni agor yn haddoldau eto? Mae cymdeithas yr ysbryd glân yn esgor ar nerth mewnol
a nerth i ddyfal barhau ac i sefyll yn gadarn mewn cyfnodau anodd a thanerledigaeth. Daw'r darlleniad nesaf o lythyr yr apostol Paul at y Rhufeiniaid. Byddwn yn sylwi sut mae Paul yn cydnabod gwendid pobl y Pentecost, ond bod help wrth law, help a chwmni nerthol yr ysbryd glân wrth weddio, ac ar ben hynny yn cael sicrwydd bendigedig mae plant Duw i nhw, plant sy'n galw Duw i hunan yn Abba, Dad. Ond nid yw pobl y Pentecost yn freintiedig. Mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio, ond y mae'r ysbryd yn ymbil trosom ac ochneidiau y tu hwnt i eiriau. Ac y mae Duw sy'n chwilio calonnau dynol yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllus Duw. Gwyddom bod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu. Y mae pawb sy'n cael eu harwain gan ysbryd Duw yn blant Duw, oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofn yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad yr ydym trwyddo yn llefain Abba, Dad. Y mae'r ysbryd ei hun yn cyd-dystiolaethu a'n hysbryd ni, ein bod yn blant i Dduw. Gweddiwn. Ysbryd Sanctaidd, helpa ni i weddio. Wrth yn y ddisgwyl wrthyt yn y myneddgar, rho ynom ymwybyddiaeth ddofn, mae plant Duw ydym, yn chwiorydd a brodyr yn gilydd, y fath anrhydedd, y fath fraint. Ysbryd Sanctaidd, tri gyrhaw wrthym, a maddau ein diffyg ffydd yn nerth gweddi. Gwyddo mae gweddi sydd wedi cynnawd y bobl trwy argyfyngau lu. Mae trwy nerth dylan ysbryd y llwyddodd y bobl i greu byd tecach a gwell. Diolch i ti amdanyn nhw ac am y rhai sydd wrth eu gwaith heddi yn gwella cleifion, yn cysuro'r galarus, yn ymchwilio i afiechydon blin, yn gwarchod plant a phobl y gamdrinir, yn herio'r grymus i newid ei ffordd. Diolch amdanyn nhw a boed yn gweddiau, ei nerthu a'i calonogi. Ysbryd grasol, gweithio arnom ac ynom fel y down yn fwy ymwybodol o'n hanen am faddeuant a thangnefedd. Boed i ti ein dihuno i anen ein cydrin ac anen ein byd, yn ei wewyr a'i waedd am heddwch a chyfiawnder. Ysbryd byw, ysbryd iddannwch a chysur, bydd yn nerth i'r dolurus a'r gofidus. Bydd yn dywysydd i'r rhai sydd wedi colli'r ffordd. Diolch i ti am y fraint o gael gweddio. Bendigedig fyddo Duw, am na throdd fanweddi oddi wrtho, neu ffyddlondeb oddi wrthyf. Amen. Gadewch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dywellus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bar y beunyddiol, a maddau i ni yn troseddau fel yr ni wedi maddau i'r rhai y droseddodd yn ein herbyn. A phaid yn dwyn i brawf, ond gwared ni rhagor un drwg, oherwydd eiddo ti'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant hyd byth. Amen.
Rhaid digon anwadal o ddisgyblion Iesu. A synodd pobl dros y canrifoedd I fod e wedi mentro I genadwri I rai mor annigonol. Mae Marc yn cofnodi ar ddiwedd I efengil fod Iesu wedi ymddangos i'r 11 pan oeddent wrth bryd bwyd, ac edliw iddynt I hangrediniaeth a'i hystyfnigrwydd, am iddynt beidio a chredu y rhai oedd wedi weld e ar ôl iddo gyfodi. Waw! Beth newidiodd te? Fe glywson ni eisoes iddyn nhw aros yn ddisgwylgar, a'i bod gyda'i gilydd, yn cynnal ei gilydd mewn gweddi, ac iddyn nhw brofi rhyw rym anhygoel, a'i llanwodd nhw ag hyder anghyffredin. Ethon nhw mas I ganol torf o bobl I sôn am Iesu o Nazareth, am ei fywyd, am ei farwolaeth ac am ei atgyfodiad. Yng ngeiriau Pedr, oherwydd nid oedd dichon I angau I ddal yn ei afael. Be sy'n nodweddu pobl y Pentecost? Y dod ynghyd I ddisgwyl, ie, y gweddio disgwylgar, a'r sicrwydd mae plant Duw I ni. A nawr rhyw hyder a ffydd yn Iesu a groesoeliwyd ac a gyfododd, a'r ysfa I ddweud wrth eraill amdano fe. Fe welwn hyn ar waith ymysg y disgyblion ac yng nghenhadaeth yr apostol Paul a'i gydweithwyr fel Barnabas a Titus ac eraill. I nynnu'n dystion i'r brwdfrydedd hwn, ymysg y rhai a fynodd ysgolion Sul I ni, y rhai a tha ni gyrddau gweddi, y rhai a ofalodd fod cyfeillach o bobl addolgar yn gefen I ni. Dyma'r ysbryd glân ar waith. Dyna bobl y Pentecost. Pobl sy'n ymwybodol fod Duw, bod Iesu Grist, wir yn agos at yr un sy'n credu ynddo fe, yn bresennol ymysg y gymuned Gristnogol, yn gwbl real, yn effeithiol. Mae Luc yn disgrifio effaith ymarferol hyn ar y credinwyr, o un galon ac enaid a neb yn anghennus yn ei plith. Bydde cynweinidog I mi yn hoff o ddyfynnu'r geiriau hyn am gredinwyr dechrau'r ail ganrif. Sylwch gymaint maen nhw'n caru I gilydd. Dyma sylw Aristides a anfonwyd I sbïo ar y gymuned ryfedd ac adrodd I gasgliadau mewn adroddiad i'r ymerawdwr Hadrian. A nid yn unig gofal am reidiau I gilydd, ond cawn sawl cyfeiriad yn yr actau a llythyron Paul at eglwysu'n casglu arian I gynorthwyo gweddwon lleol a chymunedau mewn angen ymhell bant. Grondwch eto ar Paul, a lle y mae ysbryd yr arglwydd, y mae rhyddid. Rhyddid rhag euogrwydd, rhag ofn marwolaeth, rhyddid a dewrder I weithredu, I garu, I fyw mewn heddwch, cyfiawnder, llawenydd, gobaith a diolchgarwch. Mae llythyron Paul yn llawn ohono. Ar weitha holl ddiffygion a methiannau'r eglwys dros yr oesoedd, mae pobl fel chi a fi wedi cydio yn y rhyddid hwn mewn ffydd ac I fuddod, wedi fyw mewn llawenydd a chariad, I ddioddau mewn gobaith ac amynedd, wedi brwydro drosto, wedi disgwyl amdano. Yn y rhyddid hwn, mae pobl ddirifedu trwy penderfyniadau bach a mawr, I hofnau a'i pryderon a'i disgwyliadau, wedi'n gyson ddod o hyd I wroldeb I ddal ati, I gefnogi mudiadau gafodd I dilorni I ddechrau, ond a ddaeth yn obaith I laweroedd, I sefyll yn gadarn ar weitha taflu sen a sarhad. Y rhyddid hwn sy'n nodweddu pobl y Pentecost na allant oddau anghyfiawnder, a thrachwant a thrais.
Mae'r rhyddid a geir gan yr ysbryd wedi dod ac yn dod a bywyd newydd I laweroedd. Nawr, dyma gan sy'n cyfleu'r brwdfrydedd hwn dros ryddid pobl y Pentecost. Diolch i'r Rhiannon, Megan a Matthew am ei chyflwyno I ni. Os credi di a gwerthu yn gytun, bydd awyr ysbryd glân I lawr a'n gollwng ni yn rydd, a'n gollwng ni yn rydd, a'n gollwng ni yn rydd, bydd awyr ysbryd glân I lawr a'n gollwng ni yn rydd. Os credi di a gwerthu yn gytun, bydd awyr ysbryd glân I lawr a'n gollwng ni yn rydd, a'n gollwng ni yn rydd, a'n gollwng ni yn rydd, bydd awyr ysbryd glân I lawr a'n gollwng ni yn rydd. Ac yn olaf, ac o bwys mawr, mae pobl y Pentecost trwy ddylanwad yr ysbryd yn caru'r arglwydd Iesu yn angerddol. Does neb tebyg iddo fe. Gallwn fentro arno'n llwyr ac yn hollol. Trwy'r ysbryd hwn, y tystiwn i'w gariad angerddol a'i aberth ar galfaria trosom ni a'r byd. Trwy'r ysbryd hwn y canwn, o fy Iesu bendigedig, ym mhob adfyd a thrallodion, dal fi, ac mae e'n gwneud. Diolchwn I Dduw am ddylanwad I lan ysbryd ar yn hymynwyr ni. Cawsom ganddyn nhw drysorau gwerthfawr i'n harwain mewn mawl a diolch am ein harglwydd Iesu Grist, awdur a pherffeithydd yn ffydd, boed clod i'w enw. Gawn ni gyd adrodd y fendith, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, hyd byth. Amen.